Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дида РахӀматуллагь МухӀаммадов лъалаан, жегиги живго лъалал дие. Ай, газетада хъвадарулев чи вукӀун, журналист, лъикӀав мухбир вукӀун, лъалаан. Гьев вукӀана гӀемер хъвадарулев, гьесул макъалаби гӀемер рукӀунаан батӀи-батӀиял, жодорго районалъул гуриги, батӀи-батӀиял районазул, магӀарул районазул газетазеги. Гьединлъидал лъай-хъвай мухӀканаб гьесулгун ккана дир, дун «Ассаламалда» хӀалтӀилев, духовный управлениялъул, газетал, магӀарул газетал хӀалтӀилев вугеб мехалъ, гьенив цадахъ хӀалтӀизе ккун. ХӀакъикъаталда РахӀматуллагь киб кканиги бажари бугев мухбир вукӀин, бажари бугев журналист вукӀин бихьизабуна РахӀматуллагьица. Гьалмагъги лъикӀав вукӀана, гьес цогидазе жиндиего цӀикӀкӀун къиматги кьолаан, кидаго битӀаралда битӀаравилги абулаан. Гьединлъидал РахӀматуллагь вукӀана кутакалда жинги цадахъ вукӀине лъикӀав чи. Гьесул аслияб мурад букӀана, тӀарикъаталъул устарзаби рокьулаан гьесул инсуе кутакалда, гьеб иш РахӀматуллагьицаги хадуб бачана нухда, гьесиеги кутакалда рокьулаан, гьес гӀемераб материал бакӀарана ва хъвана тӀарикъаталъул устарзабазул хӀакъалъулъ. Гьелъги машгьурлъизеги машгьурлъана. ГӀемерал тӀахьалги хъвана гьес гьезул хӀакъалъулъ. Гьединлъидал РахӀматуллагь гьеб рахъалдехун цӀай бугев чи вукӀана. Ну, гьелдаго цадахъ, гьай-гьай, гьев жинги вукӀанаха, гьабсагӀатги вуго Дагъистаналда Мавраевасул ирс босарав, жинги тӀахьал рахъулев чи, гьелъие кумек гьабулев чи Дагъистаналда, гӀемер тӀахьал рахъан гьесул кумекалдалъун, гьес редактировать гьарун щиб, гьес цинги гьадинго жиндирго типография хӀалтӀизабун, гӀемер тӀахьалги рахъана. Гьевгун цадахъ дун вукӀана ункъго соналъ цо рокъоб, кӀиго рокъо дун, кӀиго рокъо эв, ункъго секция, ункъго рукъ бугеб квартираялъул рукӀана ниж хъизангун цадахъ. Дида гьев цадахъ вукӀине жинги вокьулев лъикӀав гьудуллъун лъугьана. Гьелдаса хадубги дида гьев заман-заманалдасан дандчӀвала, хӀакъикъаталда гьев исламалъеги гӀадамазеги хъулухъалда вукӀин буго гьесул аслияб мурадги, гьес гьабулеб хӀалтӀиги. Дида ракӀалде ккола, гьев лъикӀав гьудул, лъикӀав гьалмагъ, лъикӀав чи вугилан, гьелдаго цадахъ гьесул лъималги руго, гьес тарбия кьурал, гьесул киналго Шамил районалъул гьидерил киналго гӀадамал дир гьудулзабилъун лъугьана РахӀматуллагь сабаблъун. Цадахъ гӀумру гьабулев вугеб мехалъги, гьесулги дир кинаб букӀаниги, дицаги абулаан бугеб жо бади, ай, бугеб гӀунгутӀи абичӀун толареб хасият букӀана, гьебги гьесие рекӀее гӀолаан, цинги гьес киданиги нижер цоцазда ричӀчӀунгутӀийил абураб жоги букӀинчӀо. Цинги дица РахӀматуллагьие гьарулаха, гьанжеги, кидагоги гӀумруялъги Аллагьасда гьарула, гьев лъикӀал лагъзадерида гьоркьов тагийилан, лъикӀал, цинги дуниялги ахиратги щолев лагълъун гьавегийилан. Цинги гьев сабаблъун дир гӀемер гьудулзаби ккана, гьесда цадахъ вукӀиналъ дие гӀемераб жо щвана, цинги гьес дир къиматги цӀакъ гьабулаан, цинги дица гьесулги гьабулаан, ниж цоцазда ракӀ жубарал гьудулзабиги рукӀана. Аллагьас гьединалъун ахираталдаги гьареги. Амин. Нилъ чанги хутӀалин хадуб щугоги ккун, аслу гӀадан гьечӀеб гӀуцӀинаб ахир. Нилъ хьвадана чанги чарчарала тӀугьдулъ, тӀехьул моцӀалъиги цӀваби ругилан. РукӀана нилъ чанги пандуруги кӀутӀун, щитӀаби кӀулареб тӀогьолул бахчабаз. Нилъеда ахӀарал кучӀдул. РицӀцӀичӀо дода гьел гьитӀине йикӀун. Гьанже лъан ратила гьелъул пайда щиб. Дица гьикъолаан къан дур кверги ккун, йигоян Мадина щай ахӀдолебан. Цойги соролаан щуда кӀиго хӀинчӀ, щайда инсуда цадахъ ругилан. Гьале чӀаго яй НугӀманула дие, абугищ цин бахъине цониги рагӀи. Гьадале шагьри моцӀ, гьадале мугӀрул, гьадалги нугӀзали дир рагӀиялъе. Гьадале шагьри моцӀ, гьадале мугӀрул, гьадалги нугӀзалин дир рагӀиялъе. Бахъанищ къватӀибе батӀияб калам, мун дие йокьулин аби гурони. Мун бадиявун гьимулеб мехалъ, гьересине щай баана цохӀо. Мун бадиявун гьимулеб мехалъ, гьересине щай баана цохӀо. Гьаб битӀун тӀогьол гӀужалъ гӀорхъи цӀунизе, дица чу кьолола йокьун мунги тун. Эбелаб ралъдалъул налъиги тӀубан, дун тӀадвуссиналде хисун йиго мун. Эбелаб ралъдалъул налъиги тӀубан, дун тӀадвуссиналде хисун йиго мун. Квер босун гьабураб къотӀи биххизе, цо дур къадаралъиян къварилъула ракӀ. Къвалбан цохӀо баи дир гӀайиб ккана, виччан те дур гьудул тӀаса лъугьине. Къвалбан цохӀо баи дир гӀайиб ккана, виччан те дур гьудул тӀаса лъугьине. КӀалъай. РахӀматулла МухӀаммадов дида лъала уже 30 цӀикӀкӀун соналъ район цо гӀадинги, районалда дун хӀалтӀулеб мехалъ кинофикациялда гьенив хӀалтӀулев вукӀана гьев РахӀматулла. Цинги шагьаралдеги вахъун гьанив, гьес гьанибги пайдаяб хӀалтӀи гьабулеб буго, тӀахьал рахъулел руго, цинги гӀадамазе кумекалъе кидаго хӀадурарав чи вуго, яхӀ-намус буго, сахав вас вуго РахӀматулла. ГӀадамазда гьоркьовги къадру-къиматалда вуго гьев, щайгурелъул жиндицаго гӀадамазул адабги гьабулев чиясул гӀадамацаги гьабула адаб. РахӀматулла вуго, унго-унго магӀарулав вуго, рекӀелъ шайтӀан гьечӀев, хӀажат гьечӀел ишазда гъоркье лъугьунарев, хӀажат гьечӀел иш жо бицунарев, гьединав чилъун лъала дида гьев РахӀматулла. Гьев вуго ракӀбацӀцӀадав чиги вуго гьев. Гьесул щибго батӀияб, гьеб мехалъ, кӀалъалел, кӀалалъ гьес бицунеб ракӀ рекӀелъ бугев, ракӀ гьесул бацӀцӀадаб ракӀалъул чи вукӀин лъала дида гьев. Гьев дир гьалмагъги вуго гьев, нижер кӀудияб, гӀемераб заман буго нижеца лъалелцаги, гьанир шагьаралдаги гъоркье тӀаде рачӀуна, нижехъе гьанир хӀалтӀудеги вачӀуна, шагьаралдаги вихьула, гьединав сахав вас вуго РахӀматулла. Сахлъиги кьеги гьесие, халатал соналги кьеги гьесие. СагӀат-сагӀатдагун, хӀел-хӀелчагӀаца, хӀулулев, къакъалев къо-лъикӀ Дагъистан, къо-мехлъикӀ рорхатал гӀумрузул тӀогьал, къанагӀатал тӀугьдул чиясда тӀолеб. Къо-мехлъикӀ гӀурччинал карачалаби кинабго бечелъи цӀогьазе кьолеб. Гьалаб доб моцӀрохъе ананиги дун, дур пикрабаздаса эркенлъиларо, амма гьитӀинаб ракь ракьалъинигин, бокьун гьечӀо бацӀил кӀалди биккизе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, нилъер миллаталъул руго гӀезегӀан цӀар рагӀарал гӀалимзабиги, хъвадарухъабиги, гугарухъабиги, церехун рагъухъабиги, жакъаги руго гьел, нилъ руго бахӀарчиял умумузул наслаби. Гьезул цоялъун дица рикӀкӀуна Шамилил аванлъул РахӀматулла МухӀаммадов. Гьев вуго киназдаго лъалев хъвадарухъанги, шагӀирги, мугӀалимги. ТӀоцебесеб декабралда РахӀматуллагьил буго гьавураб къо, илда хурхун дие бокьила нилъеда баркизе, къоги гьаризе, щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, ракӀарал ккаралщинал мурадал тӀурайги. РахӀматулла вуго иманги бугев, исламги цӀунулев, бажараб хӀалтӀи гьабулев, нилъер миллаталъе цӀакъго пайдаял ишал гьарурав, пайдаял тӀахьал хъварав, пайдаял малъа-хъваял гьарулев чи. Гьес нилъер бусурман диналда хурхарал гӀемерал тӀахьал хъвана, гьев гӀемерал соназ хӀалтӀана нилъер духовный управлениялда, гьениб пресс-секретарь хӀисабалда, гьенир гьес хъвана, диниял хӀаракатчагӀазул хӀакъалъулъ тӀахьал хъвана, бичӀчӀи кьеялъул тӀахьал хъвана, ислам диналъул кьучӀалъул хӀакъалъулъ хъвана, гӀемерал тӀахьал хъвана, Шамил районалъул киса-кибего росулъ ругел зияратазул хӀакъалъулъ хъвана, гьенир рахъарал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ хъвана, диниял гӀалимзабазул, бусурбан дин тӀобитӀизабурал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ хъвана. Гьев гуриги, РахӀматулла вуго лъикӀав мугӀалимги, лъикӀав мугӀалим, гьев вуго нилъер рахьдал мацӀ малъулев, гьев берцинго кьезе, лъималазе малъизе махщел бугев мугӀалим вуго. РахӀматулла гьев гуриги вуго редакторги. Гьесул нухмалъиялда гъоркь гӀемерал тӀахьал рахъана магӀарул шагӀирзабаз, хъвадарухъабаз. Гьесул махщел буго гьел къачӀазе, гьелъие цо лъикӀаб кунчӀи кьезе, гьелъул магӀна гъварид гьабизе асаразул, гьесухъ кьурал асаразул. Къокъо абуни, РахӀматулла вуго нилъер миллаталъе пайда гьечӀо, пайда цӀикӀкӀарав, гьечӀо гӀоларев чи. Гьединал гӀадамал нилъер миллаталъул гӀемерлъаги, РахӀматуллаги сах-саламат хутӀаги, унтибаласа цӀунун хутӀаги гьевги гьесул хъизан-агьлуги. Баркалла, МухӀаммад, дие интервью кьуралъухъ. МархӀаба. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Эбелалде. Квен кьурайги мун, эбел, квер кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, квер кьурайги мун, эбел, их кьурайги мун, эбел, нух кьурайги мун, эбел, бакъ кьурайги мун, эбел, къо кьурайги мун, эбел, гӀумру кьурай мун, эбел, гӀалам кьурай мун, эбел, хинхьи кьурай мун, эбел, хьихьи кьурай мун, эбел. Ккелего Шамил районалъул хучадаса РахӀматулла, тӀоцебе гьанил абизе бегьула, мунагьал чураяв дир инсул лъикӀав гьоболги, лъикӀав гьудулги вукӀиналдасан. Гьел цунтахъе гъоркь тӀадеги гӀемер щолан, гьесдасан дида лъана РахӀматуллагьги гьаб дуниялалъул рокъов вукӀин. Гьедин нижерги лъай-хъвай ккана, эмен цевеса индалги, РахӀматуллагьица нижергун бухьенги къотӀизе течӀо, тӀаде гъоркьеги щола, кӀалъазеги кӀалъала, къваригӀараб тарабги цӀехола, щиб хӀажатлъаниги гьедин жоялъе кумекалъе кидаго цеве ватизеги ватула. Гьединав чи, иманги бугев, яхӀги бугев, намусги цӀунарав унго-унгояв магӀарулав ватана РахӀматуллагь. Гьелдаго цадахъ РахӀматуллагьилгун лъикӀаб гьоркьоблъи ккеялъе цоги гӀилла бицинеха, ниж цадахъ хӀалтӀулелги рукӀиналъ, гьединги дагьаб цӀикӀкӀун лъана, РахӀматуллагьги вугелъулха дунго гӀадинав журналистилан абизе ккелаха. Гьанже журналист гуревги РахӀматуллагь вуго гӀемерал хъвадарухъан, РахӀматуллагь вуго шагӀир, РахӀматуллагь вуго тӀахьал къватӀире риччалев издателил абуни мекъи букӀинарила ккола. В общем, анкьго батӀияб гьунар гьесухъ бугил абунани, гьебги мекъи букӀинаро. Гьединлъидал гӀемерав чиясул хӀажатги тӀубалев, гьезул къваригӀарал тӀахьалги ччазе батаниги, рекъезабизе батаниги, тӀаде хъвазе, гъоркье бахъизе, тӀаса бахъизе батаниги, гьеб рахъалъги РахӀматуллагь вуго кутакалда камилав инсан. Гьединлъидал хъвалеб жохо гьанже хӀакъикъаталда хӀалтӀулеб мехалъги, хадуб Ассаламалда хӀалтӀулеб мехалъги, киниги хӀалтӀичӀого вугеб мехалъги, газетазулгун бухьен букӀунеб букӀаралъул кидаго жакъаги бугелъулха, РахӀматуллагьил букӀуна щвалде щвараб хъвай-хъвагӀайги, РахӀматуллагьил шигӀрабиги рукӀуна цӀакъ рекӀелъе росулел, рортулел, рекӀее кутакалда асар гьабулел. Къокъго абунани, РахӀматуллагь вуго махщелги бугев, лъайги бугев, гӀакълуги бугев инсан. Гьанже гьаб тӀоцебесеб декабрь гьев гьавураб къоги бугелъул, кигӀан нилъеда цо кӀудияб магӀарулаца кӀодо гьабулеб жо гьев гьавураб къоги гьечӀониги, диги бокьун буго ракӀ-ракӀалъ гьесда гьеб баркизе, гьесие лъикӀабщинаб талихӀ, рохел, аваданлъи, гьесиеги гьесул хъизан-лъималазеги гьаризе. Аллагьас виччанте РахӀматуллагь нилъее жегиги гӀемерал сонаца пайдаялъеги кумекалъеги нилъеда аскӀов вукӀине ватизе. Баркала, сахлъи кьеги. РахӀматулла, ассаламу гӀалайкум. Бокьилаан, РахӀматулла, дурго хӀакъалъулъ бицани гьавураб гӀураб бакӀ, цинги гьабулеб хӀалтӀи, цинги дурго цо творчестволъул, гьабсагӀаталда цебетӀей буго дур кутакаб, гьебги кинабго бицан. Ва гӀалайкум салам, МухӀаммад. Валлагь, гӀумруялъул хӀакъалъулъ бицине дасни бигьаяб жо гуроха, гьезегӀан захӀматаб суал буго гьеб. Амма кин букӀаниги, нилъеца нахъе тараб гӀумруялъул лъалкӀал нилъеда лъазе ккола, гьезул хӀисаб-суал гьабизе ккола нилъеца. Дун гьавуна 1945-абилеб соналъул тӀоцебесеб декабралда. Доб заманалда ниж росу гочун букӀана Цацаналде, ГӀандалал районалъул Дагъбаша росулъ. 1977 соналда нижер росу цӀидасан магӀарухъе гочана, цо къокъа хутӀана гъуба Нечаевкалда, цо къокъа Темиргъалда, ниж магӀарухъе гочана. Гьениб росулъ анкьго класс кьун хадуб, микьабил классалда цӀализе гӀурал лъимал гьечӀого рукӀун, цӀализе ана райцентралда, гъома Советский букӀана, ХӀебда бугебха. Гьеб школалда, школа-интернаталда цӀала микьабил класс. Гьеб микьабил класс лъугӀарабго, гьеб бакӀалдаго рачӀана педучилищелдаса экзамен босизе учительзаби, гьенибго экзаменги кьун, дун цӀализе лъугьана тӀоцебесеб, Буйнакск шагьаралъул тӀоцебесеб педагогияб училищеялде. Гьениб цӀалулаго, гьениб ракь-багъариги ккун, ракь-багъаралдаса хадуб училище гочана Избербаш шагьаралде. Избербашалдаса ахирисеб курсалда цӀализе дун вачӀана авар педучилищелде. Авар педучилищелда цӀалана, гьебги лъугӀизабуна, лъугӀизабун хадуса педучилищелдаса хадуб, 1977-абилеб соналда дун хӀалтӀизе лъугьана районалъул бищунго чӀахӀиязе цоялъун кколеб ГӀурада росдал школалде, гъоркьохъеб школалде. Гьениб тӀоцебесеб хӀадурлъиялъул классалда, кӀиго класс букӀана нижехъе, кӀиго хӀадурлъиялъул классалда дарсал кьолаго, дун Советский армиялде хъулухъ гьабизе витӀун ана. Гьениса тӀадвуссун хадуса дун дагьаб заманаялъ хӀалтӀана ХӀебда росдал гъоркьоб школалда кӀудияб пионервожатыйлъун, хадуб районоялда хӀалтӀана. Гьелдаса хадуб гьез гьарун, дун хӀалтӀизе вачана райкиносеталде. Гьениб 13 соналъ хӀалтӀана районалъул киносеталда. Гьенисаги гьаризе гьарун, вачӀайин абун дун вачана хӀалтӀизе районалъул «БагӀараб цӀа» газеталде. Гьенив вачинилъ гӀилла щибха букӀараб? Дун школалда цӀалулеб мехалъго кӀиабилеб классалда дица хъван букӀана тӀоцебесеб макъала районалъул газеталде. «ЛъикӀал уборщицаби» абун, нижер школалъул уборщицаби реццун. Гьелдаса хадуб дир къалмил къалмизе шакъи бакъвачӀинабизе бегьила. Щайгурелъул, гьелдаса хадур гӀемерал макъалаби хъвана дица. Цо къоялъ цинги иргадулаб палиц къоялда нижер лъугье росулъе вачӀана районалъул газеталъул редактор, мунагьал чурияв Лъануса Мирзоев МухӀаммад. Палиц къо гьабизе. Гьес гьикъун буго гьенив, РахӀматуллагь кив вугевин абун, РахӀматуллагь МухӀаммад. Гьес абун школалда вугин абун. Вилълъун вуго школалде, школалда учительская цӀехун кив вугин абун, гьес абун дарсиде вугин абун. Гъосда хӀакъикъаталда хун букӀун буго дун учитель вугин абунха. Дарс кьураб мехалъ дун вачана цинги учительскаялде, вачана Мирзоев, лъабхъи гьабуна. Гьанже, вагь, мун цӀалдохъанищ вукӀарав, динда ккун вукӀайилан мун цинги учитель вугевилан абун. Гьес цинги дун цадахъ вачана росдал дова рагӀалде, гъунаса довехъ унев вуго цинги дие. Гьес бицана цинги дуца лъикӀаб хӀалтӀи гьабулеб бугила, дуе хадур гӀумруялъул чед гьелдаса букӀине бугила, дуца лъикӀ хъвалеб бугила, мун гьел гьоркьоб къотӀизе течӀо тӀохадарила, жеца кумек гьабилин абун. Гьеле гьединан кканаха дун гъора, гьедин хъвадарулев вукӀиналъ дун вачана гъос хӀалтӀизе районалъул газеталде. ТӀоцебесеб моцӀалда дун тӀамуна радиоинформация отделалъул заведующийлъун, цо моцӀидасан дун вачана районалъул газеталъул жавабияб секретарьлъун, жеги хадусеб моцӀалда дун вачана районалъул газеталъул редакторасул заместительлъун. Гьанже, РахӀматуллагь, гьаб районалда гуребги цоги бакӀалда хӀалтӀиялъул хӀакъалъулъ бицине бокьилан, гьаниб МахӀачхъаладе горчараб мехалъ. МухӀаммад, дун лъугьа магӀарухъ хӀалтӀулев чи вукӀана, дица хъван букӀана нижерго устар Меселиса МухӀаммад Афандиясул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу, тӀехь. МахӀачхъаладе вачӀараб мехалъ дир гӀагарав чи ТӀагьир-хӀажияс дун вачана гьеб тӀехьги босун идараялде, муфтиясухъ вилълъайин абун. Дида гьеб заманалда динияб идара щиб жо лъалеб бугечӀо, муфтиги лъалев вугечӀо дида, щиб кколебали, кинаб-сур хӀалтӀи гьеб щиб лъалеб бугечӀо. Дун вачана муфтиясухъе дове, ТӀагьирица цинги гьадинан тӀехь хъван бугин абун, дица кьуна дица хъвараб тӀехь цӀализе гъосухъе. Жиндир кабинеталда сверулаго цӀалана гьес цинги гъоб. Дица гъосу, Меселиса МухӀаммад Афандиясухъ хъвараб кӀудияб поэма буго, началалда хадуб куплет буго. Гьеб цӀалана. Гьеб мехалъ АхӀмад-хӀажияс абуна, валлагь, жиндие къваригӀун бугила гьанив цо пресс-секретарь хӀалтӀизе вачине чи, мун щайила вачӀунарев гьаниве? Дица абуна, дун вуго магӀарухъ, хизанги лъурар руго, лъималги лъурар руго, магӀишаталъул хӀалтӀи кинаб лъугьа бугин абун. Гьес абуна дида, Гьаниб гӀемераб гӀарац букӀунарилаха, амма баракат цӀикӀкӀун букӀунила, мун ургъел гьелда тӀадина. Дица гьесда абуна, дун ине вугин СагӀид Афандиясул, къуддиса сирругьу, дица гьесда гьикъилин, гьес малъун гьабил дицайин. Ана хадуб нахъисеб къоялъ СагӀид Афандиясухъе, гъоб тӀехьги босун, гъос бицине рагӀи кьун, гъосул хӀакъалъулъ, Мисалис МухӀаммад Афанди, гъосул устарлъида вукӀарав. Гъоб бицуна, цин бицана гьас, дис диктофонда хъвай-хъвай гьабулеб букӀана кинабго. ЛъугӀун хадув, цинги гьикъизе вугищин абун гьикъана СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу. Дица абуна гьадин, АхӀмад-хӀажияс, муфтияс абуниха дина, гьениб хӀалтӀи бокьилаан. Вот гьеб мехалъ СагӀид Афандияс абуна: «Я, дир вас, гьабсагӀаталда муфтияс дида абулеб букӀарани, дун динияб идараялде хӀалтӀизе вачӀинев, дица кӀиго квер бахъана, дир кӀиго квер бахъана гьес». Дицаги кӀиго квер бахъун абуна СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, дуца дун жакъа къоялдасан гьенив хӀалтӀулев вугилан рикӀкӀина. Нижер гари-чӀвари гьабулаго, дов цояв рахъалда вукӀана цо жо гӀодов чӀун. ЧӀумасури чи вукӀана ва СагӀид Афандиясул муридзаби къабул гьабулеб къо. Гьес михъ-михъ нижехъ гӀенеккулаан гьев. Нахъисеб къо щвана идараялде. Дун жанив щванасеги, жанив щварабго нуцӀа рагьарабго, муфтияс аскӀов гӀодов чӀун вуго гьагъаб дида СагӀид Афандияс гъов вихьарав чи. Гьанже дун жанив щварабго релълъана гьал кӀиялго. Гьаз абуна, щиб абураб жеца, щиб дуда абураб СагӀид Афандияс гьикъана дида. Дица абуна, гьеб дида щиб СагӀид Афандияс абурали, дидаса лъикӀ нужеда лъалеб бугин. Гьалдеш гъо АхӀмад-хӀажи вукӀун вуго Лабазарский хасул вацгӀалгиха, заместительги. Дица абуна, дида дова СагӀид Афандиясда гьав чи вихьун вукӀана, гьас бицун буго дуда гьеб битӀун. Гьанже гьес абуна, дуда лъаларищ гьавин, дица абуна, лъаларин, кверги бачун лъалхъвай абуна, жив вугила муфтиясул заместитель, Лабазин АхӀмадин абун, АхӀмад-хӀажи. Гьеле гьеб къварцин муфтияс абуна цинги, щибила гьанже кин байбихьилеб? Жакъа пресс-секретарьлъун сразу приказищилаб хъалеб, гъоркье тӀадищи байбихьилеб, тӀаса гъоркьищ байбихьилеб. Дица абуна муфтиясда, дица тӀаса гъоркье байбихьилеб. Щайин абуна, гъоркье тӀаде хъаризе захӀмат бугони, тӀаса гӀодор бигьаго рачӀин абуна дица. Гьеб мехалъ цинги майин ан босун дихъе приказалъул тӀехьги кьуна гъос, ма приказги хъвай, жакъа цайин хӀалтӀи росул гӀадамаз приказал дуца хъвазе руго, гьеб иш дур тӀад къалеб бугин абун. Гьедин хӀалтӀана хадуб тӀоцебесеб къоялдаса байбихьун дица цинги муфтияс абуна, гьаб магӀарул гӀурус мацӀалда гур гьечӀо «Ассалам». Гьал кинабго нилъер миллатазул мацӀалда букӀине ккола «Ассалам» газета. Муфтияс абуна, дун дур кумекчи вуго. Дуца байбихье, дица дуе кумек гьабилан. Гьединан нижеда бажаранаха гьеб газета лъарагӀ мацӀалда, дарги мацӀалда, тун мацӀалда, лезги мацӀалда, табасаран мацӀалда цинги къватӀибе бахъизе кӀванаха. ГьабсагӀатги кутакалда къимат-къадру газета буго гьеб нилъер. МухӀаммад, рахӀматуллагьил бицизе гурони жо гьечӀо. Щайгурелъул гьес гьабураб хӀалтӀухъ гьесие къимат кьолеб бугони, гьев цӀакъго талихӀав чи вуго. ГӀумруялъул 70 соналде вахинчӀев чияс 60-гӀан тӀехь данде гьабун буго, дандеги гьабун, исламалъул гӀелмуде хурхарал, исламалъул гӀалимзабазде хурхараб, жидерго районалъул исламияб тарихги, жидерго росдал исламияб тарихги, гьебгощинаб хӀалтӀиги гьабун буго гьес. Гьев гӀезегӀан соназ, 8 соналъ хӀалтӀана духовный управлениялда муфтиясул пресс-секретарь, гӀурус мацӀалда абулеб бугони, прессалъул рахъалъ хъулухъазул кумекчилъун. Гьанже гьенибги гьес гӀемераб хӀалтӀи гьабуна, гьабуралъи киназего лъала, гьенив хӀалтӀизе бокьа-бокьарщиги босуларевлъи лъала, гьес гӀемераб хӀалтӀи гьабуна лъикӀаб рахъалде хурхун. Гьев гуроги, гьес хъварал гьел киналго тӀахьал руго цӀакъго жакъа къоялъул тӀалабазда рекъон къваригӀунел тӀахьал. РагӀракьанде щун исламияб рахъалъ Дагъистаналъ тарихалдаги, Шамил районалъ, хасго Шамил районалъ тарихалда тараб лъалкӀалъул бицунел тӀахьал руго. Гьанже гьелдаго цадахъ гьес хӀадур гьаруна гӀемерал цогидал тӀахьалги. Гьезул корректорлъиги гьабуна, редакторлъиги гьабуна. Дида лъала цо хӀукуматалъ гӀарацги кьун хӀалтӀулеб издательство. Гьенив хӀалтӀулев вуго цо лъикӀай гӀадан, кавычках. ЛъикӀай гӀадан абиз бегьулаха, ва билгӀаксил. Гьей гӀаданалъухъе дица дирго тӀехь кьураб мехалъ, гьей гӀаданалъ риччаращинал гъалатӀал гьенир рихьараб мехалъ, дица цогидазда бицана, пуланай гӀаданалъ пуланаб издательствоялда, хӀукуматалъ гӀарацги кьун хӀалтӀулеб издательствоялъул хӀалтӀухъаналъги, редакторалъги, корректоралъги риччарал гъалатӀал. Гьел гьенир тӀахьал риччаралщинал магӀарулаз дида абуна, жидерги бугила гьединабго хӀал, гьедин гьабулеб бугила гьез. Гьеб дудаги цӀакъ лъикӀ лъала гьеб, корректорлъиги, хасго корректорлъи, унго-унгояв корректор къанагӀат гурони щоларо гьабсагӀат. Редакторлъиги корректорлъиги абуна гьес, 60 тӀехь биччана исламияб гӀелмуялда хурхараб, исламияб гӀелмуялде, гӀелму жаниб бача. Гьелдаса гьедигӀан 40гӀан тӀехьги биччан батила редактор, корректор хӀисабалда гьес. Гьелдаса хадув гьев хӀалтӀана «Возрождение» абун, дурги дирги гьудул, Дагъистан тун къватӀиб жиндир цӀар лъалев МухӀаммад ХӀабиб Халидовасул школалда. Гьеб школа лъала Россиялдаго. Гьенивги хӀалтӀана гьев, гьенибги лъималазе дарсалги кьуна гьес, хасго магӀарул мацӀ лъикӀ лъала гьесда, магӀарул мацӀалде хурхаралщинал суалал гьенирги тӀурана гьес. Гьединаб буго гьесул гӀумруги, гьединаб буго гьесул къисматги, гьедин чи вуго гьев. А цогидал рахъазул дица бицинаро, редактор хӀисабалда, журналист хӀисабалда, корректор хӀисабалда гьев вуго цӀакъго машгьурав чи, мустахӀикъав къимат кьезе мустахӀикъав чи, гьедин чи вуго нилъер гьудул РахӀмат. Баркала, МухӀаммад, гаргадчӀвараялъухъ. Дуеги баркала, кинабго лъикӀаб магӀарулазул лъикӀабщинаб тарих данде гьабуралъухъ, гьабулеб буго, гьабизе хаду-хадуги сахлъи кьеги. Сахлъи. Щив чи кколев ХӀамзатов? КӀудияв инсан вуго, инсаният къиматав кӀудияв шагӀир вуго. Щив чи кколев ХӀамзатов? ХӀикматав поэт вуго, шигӀрабазул къуваталъ дуниял кверде босарав. Щив чи кколев ХӀамзатов? ГӀадатав инсан вуго, жиндирго гӀадатлъиялъ гӀаламалъе къиматав. Лъалищ нужеда Расул, ЦӀадасдан ватӀан ккурав, бажаригун гьунаралъ дуниялго хӀайранлъарав? ВукӀана Расул, вуго, даим вукӀине вуго, гьесул цӀвабзиялъ Дагъистан даим гвангъизе буго. Хадусал, МухӀаммад, дун хӀалтӀизе лъугьана МахӀачхъала шагьаралъул «Возрождение» школалде хӀалтӀизе лъугьана. Гьеб гьениб хӀалтӀилъги дие сабаблъи, кумекалъе ватана цинги дида цадахъ цӀалулев вукӀарав дир гьудул гьалмагъ, вацлъи рагӀизабурав ГӀуриса МухӀаммад ХӀабиб. Гьес гьарун дун школалде вачана, хӀалтӀана дун лъабго-ункъо соналъ хӀалтӀана школалда, магӀарул мацӀалъул дарсал кьолел рукӀана. Гьениб гӀезегӀан хӀалтӀи гьабуна лъималазда магӀарул мацӀ малъиялъе. Цинги школалда нижеца щибаб жаниялъ лъолел рукӀана, магӀарул авар театр лъолеб букӀана, магӀарул мацӀалъул театр лъолеб букӀана. Амма кӀалъалав вукӀаго дица цо жо абила, гьаб «Возрождение» гӀадинаб кутакалда лъималги, цинги гьезул умумулги, цинги гьединго нилъер гьав директор ХӀабибги гьаз тӀаса лъикӀаб бакӀ йиги дида бихьичӀо МахӀачхъалда, кутакалда гӀадлу-низам бугеб, лъималаздаги лъалеб буго бокьараб актёрский талантал ругел лъимал. Дуда лъала, бихьанаха дуда, бихьичӀи? Гьанир дуда рихьизеги рихьиларо, дидаги рихьиларо, гьединал гьечӀолъухъ, гьединал школа жакъа Дагъистаналда жаниб гьечӀо, гьечӀо. Гьединаб «Возрождение». Россиялда гьечӀо. Россиялда гьечӀо, жакъа жо буго. Гьанир гьадинаб гьунарги бугеб, махщелги бугеб. Гьанир гьел росулаго тӀаса рищун росула лъимал. ТӀоцебесеб классалда нусиялда 20 гӀанасеб суал кьола директорас гьезие. Гьезул лъаялъухъ балагьун тӀаса рищун росула лъимал. Амма гьез, гьеб хӀакъикъаталда гьеб директорас лъураб жо, тӀаса рищараб гъобха, гьеб жо хӀакъикъаталда лъималаз доверять гьабула. Гьез бихьизабула, жалго гьединаб бажари бугеллъун рукӀине. ГӀемер щвана дун гьаниб, гӀемер бахъана дица гьаниб. ГӀезегӀан лъикӀаб лъайги буго, лъай буго, учительзабиги руго. ГьабсагӀаталда хӀалтӀулеб бакӀ щиб, РахӀматулла? ГьабсагӀаталда дун хӀалтӀулеб буго МахӀачхъала шагьаралъул 42-абилеб школалда. Аслияб къайдалда дица гьениб кьолеб буго тарихалъул дарсал. Исана байбихьун буго «История Дагестана», Дагъистаналъул тарих кьезе, Гьеб кутакалда хӀажатаб предмет буго гьеб. Кутакалда хӀажатги букӀана. Нилъер тӀоцебесеб иргаялда нилъер Дагъистаналъул тарих лъазе ккеларищха киназдаго? Гьебго заманалда кьолел руго магӀарул мацӀалъул дарсал. Цо мун кӀалъалав вукӀаго, битӀун бице, ругищ гьеб магӀарул мацӀ лъалел лъимал? МагӀарул мацӀ лъалел лъимал классалда хищани цо лъабго чи ватила, ункъо чи ватила кӀалъазе бажарулел гӀадамал. ТӀокӀал гьечӀоха, гьел кӀварги кьолел гьечӀоха. Мун бицун божа, гьединаб, гьаниб гӀадинаб кӀвар кьолел гьечӀоха. Гьаниб классалда жанив 10, 12, 14 чи вукӀун, цӀадахъан вукӀунаанха дарсидаха. Ва кӀиго класс цолъизабулеб буго. Гьадинго щибниги лъаларел лъимал кӀиго класс цолъизабун рахъ щибха букӀунеб, хӀапучӀаб букӀунха. БукӀуна. Гьеб 40-45 лъималда щиб дарс кьелъугьинеб? Щиб жо гьезда бичӀчӀизабилеб? Гьанже, РахӀматулла, цоги суал дуе. Мун вуго поэт, хъвадарухъан. Ругищ дурго рахъарал тӀахьал? Валлагь, тӀахьал рахъана, МухӀаммад. Жеги гӀемералги рукӀинаан гьел. Гьанже гъол цӀалдолел гӀадамал гьечӀелъул жибго тун бугоха дица. Дица хъвана 60 тӀехь. 60 тӀехь басмаялде бахъана, цӀалдолезухъе щвана. Дица асияб къайда хъвалел рукӀана цинги исламалъул тӀахьалха. Исламиялъул тарихалъул тӀахьал. Гьел дир типографиялдаса дица квер хъвалелде исламалъул тукабаз, доз жидехъе хъамун унаан, хъимихъун унаан, тӀахьалги гьединан цӀалдолелги рукӀана. Гьанже гъол гӀадамал лъугӀун, кинабго руссун телефоналде. Гьел цинги гъол рахъе далъун ва гьабсагӀаталда кӀиго тӀехь буго дица цебего хъван хӀадурараб, рагӀалде бахъизабун ругел тӀахьал буго, гьанже рахъизарун дица гъол. Дун ва дир гӀумру, гьениб аслияб къагӀидаялда рахъун буго цинги дир хӀакъалъулъ гьудул-гьалмагъзабаз, цинги цада хӀалтӀулез дир хӀакъалъулъ хъварал кучӀдул руго, цинги дирго гӀадамазда гьарурал кучӀдулги руго, аслияб гьарурал, бакӀалда гьарурал кӀалъалги руго. Мун гӀемераб бакӀазда вихьана, дида рагӀана, мун кутакалда пасихӀаб кӀалалъул чи вуго, дуда цадахъ ясги ячун вачӀуна, гъолъги рикӀкӀуна лъикӀа-лъикӀал магӀарул кучӀдул. Гьанже кватӀичӀого тӀоцебесеб декабралда букӀине буго мун гьавураб къо. Дуда гьеб баркула, баркизеги буго дуда жеги чангияз. Бокьилаан мун магӀарул кечӀ бакъан бокьулев чиги, Шамил районалда дагьал вукӀунаро, дуе кинаб кечӀ сайгъат гьабилеб? Дие бокьилаан дов Шамил Ханакаевас ахӀулеб кечӀ буго дир цо кечӀ. Гьеб кечӀ сайгъат гьабуни бокьилаан дие, Шамил Ханакаевас ахӀулеб кечӀ буго дир кечӀ, цо кечӀ. Гьебги сайгъат гьабула нилъеца дуе, мунагьал чурав Таку Асадуллаевасул цо лъикӀаб кечӀги сайгъат гьабула. Гьанже баркала дуе гарачӀаралъухъ, сахлъи кьеги дуе. Дуца гӀемерал тӀахьал дуца рахъаралги гури, дуца тӀахьал рахъизеги кумек гьабула, гьеб дида лъала. Баркала, МухӀаммад, баркала. Гьеб нилъ гьаб жакъа дуниялда ругегӀан заманалда нилъеца нилъехъа бажарараб жо гьабизе ккола, нилъеда аскӀов вачӀарав чиясул мурад тӀубазе, дица гьедин тӀубазабулаха. Сахлъи кьеги, Аллагь разилъаги дудаса. Баркала дие, Аллагь разилъаги.